Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma näitan AutoCAD Civil 3D 2016 täienduspaketi uusi võimalusi. Ja täpsemalt räägin ma siis täienduspaketist nimetusega Productivity Pack 2, mis on välja tulnud siis 2016. Aasta alguses. Kui ma olen selle endale ära installeerinud, siis ma näen, et ühe lisavõimalusena on mul nüüd AutoCAD Civil 3D tarkvaras funktsionaalsus nimetusega Property Sets. Need, kes on varasemalt kasutanud, näin kuulnud AutoCAD Architecture või AutoCAD MEP tarkvarast, mis on siis mõeldud hoonete, arhitektuurseks ja eri osade projekteerimiseks AutoCADi platformil, siis nemad on selle property sets funksionaalsusega tuttavad juba sisuliselt nende tarkvarade alguspäevadest peale. AutoCAD Civil 3D juures on see aga uus võimalus siis lisada AutoCAD Civil 3D või ka tavalistele AutoCAD objektidele lisainfot, nii et see lisainfo kanduks üle ka näiteks erinevatesse koostöö platformidele, mina näitan hetkel siin Autodesk Navisworksi. Aga teeme siis algust sellega, et kuidas neid omadusi tekitada, kuidas neid külge panna hetkel olemasolevatele objektidele. Ma käivitan selle Define Property Sets, kas siis parema klikiga või doppelt klõps Execute ja seejärel kuvatakse mulle dialog nimetusega Style Manager. Osakus sektsioonis ma näen Property Set Definitions ja selles videos ma loon kaks erinevat varianti omaduste gruppe. Ma teen parema klõpsu siin ja klikin New ja annan näiteks esimesele nimetuseks Pipe Network eesmärgi ka rikastada või siis lisainfot anda enda AutoCAD Civil 3D toruobjektidele. Olles nimetuse annud, ma paremas sektsioonis saan anda ka kirjelduse, seejärel Applies to määrab ära mulle, millistele objektidele see omaduste grupp nüüd rakendub. Ja tüüpiliselt ma valin siin siis ühe endale huviväärse objektitüübi või alamtüübi. Nii et ma näen, et see nimekiri on siin joigu lai ja ma peaksin siis hetkel üles leidma täpsemalt toruobjekti pipe. Olles selle Linuxiga märkinud, ma lähen Definitions paanile ja siin paani peal ma saan juba hakata lisama erinevat tüüpi andmestikku. Hetkel ma teen seda kui käsitsi lisatava parameetrina, aga siin on ka olemas siis automaatsed parameetrid, mis siis loevad objekti automaatsed parameetrid, mis on siis sihestatud või määratud teistes dialoogides. Klikin Add Manual Property Definition ja annan seejärel nimetuse. Näiteks paigaldus ja alakriips aasta. Tühikuid ei ole soovitav siin jätta. Klikin OK ja seejärel määran ära, mis on selle info välja tüüp. Võtan näiteks integer ehk siis arv ja võib-olla märgin ära ka vaikimisi aasta, et 2016 näiteks. Seejärel ma loon veel ühe omaduste gruppi, property set, parem klõps ja new ja võib-olla annan sellele nimetuseks polyline, aga selle juures ma liigun taas jälle applies to paanile ja otsin üles nüüd siit ka vastava alamobjekti tüübi ja leian siis polyline. Tegemist on siis klassikalise AutoCAD objektiga. Eelnevalt me vaatasime AutoCAD Civil 3D objekti ja jällegi lähen definitions paanile. Kasutan ka siin Manual Property Definition, kuid siin võib-olla võime korra sisse põigata ka Automatic Property Definition. Ma näen, et ma saan automaatselt üle kanda ka erinevat liiki polujoone infot, pindale ja edasi, kuid see info kandub üle ka osaliselt selles sõltumata. Seega ma jään selle juurde, et ma lisan Manual Property Definition, panen võib-olla nimetuseks aadress, okei, ja seejärel tüüp on tekst, default jääb tühjaks ja klikin Apply ning lähen ka sellest dialoogi. Nüüd välja. Mul on AutoCAD Civil 3D joonis siin ees, kus on siis loodud mul Pipe Network töövahenditega üks väike osa sademevee võrgust, nii et need on torud kaevud siin. Ja lisaks on siin üks punane perimeeter, mis on AutoCAD polyline objekt. See tähistagu siis meil krunti kui sellist. Ma suurendan meidi vaadet ja nüüd on minu eesmärk hakata lisama erinevatele objektidele nüüd neid lisaparameetrite gruppe. Ma valin näiteks siin ühe toru objekti ja see lisamine või parameetrite külge pane käib meil propertise paletilt ja Extended Data paanil. Liikudes Extended Data paanile, saan siin all vasakus nurgas klikkida Add Property Sets ja see väike dialoog kuvab nüüd automaatselt mulle ainult neid parameetrite gruppe, mida ma siis eelneval sammul defineerisin, mis on seotud just selle objekti tüübiga. Ma tekitasin neid kaks tükki, üks siis torule, üks polujoonele. Seega ma valin selle Pipe Network, okei, ja seejärel ma näen, et juhul kui ma olen pannud ka vaikimisi väärtuse, kuvatakse see selle objekti juures siin Extended Data paani peal. Mõistagi ma võin selle parameetrite gruppi lisada ka nii, et ma valin kõik samaliigilised objektid, parem klõps ja Select Simile, seejärel Extended Data, klikin Add Property Sets, Pipe Network, okei. Ja nüüd kui ma klikin ükskõik millisel torul, ma lähen Extended Data paani peale ja ma näen seda lisaparameetrit ning võin siis ära muuta näiteks selle võib-olla aasta. Ja võib-olla teen veel mõne toru juures selle redigeerimise. Nii et ma näen, et Extended Data sisaldab
sisaldab mul lisainfo. Täpselt sama teen ma oma polujoonega, valin polujoone, seejärel lähen Extended Data paani peale, klikin Add Property Sets, jällegi tuntakse ära, milline omaduste grupp on mul tekitatud seda laadi objektidele, valin polyline, okei, ja ma näen, et mul on siin lisaväli aadress. Ja panen näiteks selle aadressi väärtuseks G5-täna 1. Näen, et Extended Data paan kuvab mulle selle info. Nüüd selliselt me saame siis rikastada enda AutoCAD Civil 3D mudel lisainfoga ja meil on väga suur vabadus lisada mis tahes infot. Nagu ka siin ma näitasin, käsitsi lisatava parameetrina saan mis tahes infot lisada. Kuid see ei lõpe siin, nimelt kui ma olen selle faili salvestanud ja sulgenud, avan nüüd Navisworks Manage tarkvara, mis on siis mõeldud erinevate failide kokku tõstmiseks, koos vaatamiseks, 4D, 5D simulatsioonide loomiseks ja avan selle Civilis tehtud TV-geoonise. See on mul siis siin Finished, Open. Mul on siin nii maapind ja maapinna all on siis ka torud, aga ma peidan osaliselt seda infot ära, nii et näen ka enda 3D toruobjekte siin, mis on siis hetkel Civil 3D-ga tehtud. Ja kui ma klikin nüüd siin sellel toruobjektil esmalt, ma näen, et mul on siin lisaks paanidele item, Civil 3D material, mis on vaike, mis on uni siin olemas. Ma näen siin ka paani, mis on siis just selle nimetusega, mis on parameetrite grupp, mis seda liike objektil on lisatud, nii et Pipe Network paanilt ma näen paigaldusaasta 2016. Klikin mõnel teisel objektil ja ma näen, et paigaldusaasta 2015. Ja võin klikida siis ka näiteks sellel krundiperimeetril. Ma peidan siin mõned segavad objektid ära. Krundiperimeetril ja liigun siin ka polyline paanile. Ma näen, et aadress ja G501. Selliselt on mul siis võimalik lisada sisuliselt mis tahet lisainfot enda objektide külge tänu Civil 3D 2016 Productivity Pack 2 ühele täiendusele nimetusega Property Sets. Uutest võimalustest, uutes videotes.